Retrol D6 minyatür buharlı makine çalıştırma. Adam, düzeneğin önündeki küçük dairesel kapağı parmağıyla açıyor. Bir cımbız yardımıyla büyük bir parça pamuğu açtığı kapaktan içeri hazneye yerleştiriyor. Elindeki plastik, şişeden pamuğun üzerine yanıcı. Bir sıvı dökerek pamuğu iyice ıslatıyor. Üst taraftaki altın sarısı vidayı parmaklarıyla çevirerek yerinden çıkarıyor. Bir şırınga yardımıyla açtığı bu delikten içeriye su dolduruyor ve taşan damlaları gösteriyor. Çıkardığı vidayı tekrar yerine takıp parmaklarıyla sıkıştırıyor. Bir kibrit çakıyor ve hazneye yerleştirdiği ıslak pamuğu ateşliyor. Cımbızla yanan haznenin kapağını kapatıyor ve mandalını kilitliyor. Kamera basınç göstergesine odaklanıyor. İbre yavaş yavaş yükseliyor. Adam üstteki vanayı açıyor ve borudan yoğun bir beyaz buhar çıkışı başlıyor. Üst taraftaki küçük bir pimi yukarı çekerek buhar tahliyesini kontrol ediyor. Büyük çarkı eliyle hafifçe döndürüyor ve motor kendi kendine hızla çalışmaya başlıyor.